Dibrugarh along Great Rock Siangdeng AASU adum Krungsai mai kapado. Kuni ni phai engko rasir keparni Diphu taralang solong Northeast International Fashion Week Ingdeng Trok audition padopo. Sokterot kachitopen phuluni bachogrong phara rongarat kaching riang thek kachapaklang. Kardom pinipran tam bertalong penili sami chilihan sepi non arjik tha bertang tonpen. Dibrugarh rongsopi duliajan ahavar sola kotuki kapathok lamalong Great Rock Siangdeng All Assam Student Union atum Krungsai amai kapadopanahot KSA Maipu Samson Teronta alohi amanpen chitongdon. Kedamtang phai kuni ni phai inquiry isiarni All Assam Students Union adum Krungsai mai kapado ponhot Karbilo Charlie asong amaipu Samson Teron alohi amanpen chitongdon. AASU amaipu Dipankar Kumar Nath Kachari ponamailong AASU akongchunbang Lurin Jyoti Gogoi pensi alohi kapachini lapen mai ke pha alam the jaipon. Mayalong abarem Assam Sahitya Sabha amaipu Dr. Nagen Saikia alohi sarpo amanpen chitongdon. Manpeng alohi Dr. Samujal Bhattacharya, Dr. Bidyut Chandan Deka, Vice Chancellor Assam Agricultural University, Jorhat, Pallav Lochan Jha, Dibrugarh District ADC, Lapen KSA amaipu Samson Teron atum pendanglok, Assam angkang Pregjam, Lokachar de asong atumta Mayalong chitongdon. Mayalong KSA amaipu Teron lam theke jaidona tengke non Karbenglong setami non amatke Assam along realong si dokok langapot Karbenglong pen Nagaland ahoy lapen West Karbenglong pen Meghalaya adu ahoy alam ke puthak AASU pen chenglok Assam arlo kido am hampanga song adumta ning isi bet pen nang arjabdon rintisi kebangchi lang arni Nagaland pen Meghalaya sor Karbenglong along le nang ke petlong le de japan kachirap chito nang pidunangji lapen hin asor kar hijan angbong Prabjin pen kapaching bai sirak chia phanta AASU atumpen RD nang pidunang popusi kachunungri padodon. Karbenglong arlo along non amatki Medical College ECMC nang pilok chotlang Science College Commerce College haihui ke avilang lason se West Karbenglong anathuki ki Mission Sarkar a College avipinna lasi lahai hui sidami kido edji aphan asamalong kido an asong adumta kachirap chitu nang pidunang jiputa AASU amayalong KSA amaipu Samson Teron ahinpen kachunungui padodon. Karbilo Charlie asong atumahin pen kini ladak duliajan ahawaralong All Assam Students Union atum kedamtang tarik retroksi pen kini an tarik inkoi raisian atum da General Conference do Ingdeng retroksi la so General Conference mo itu mas tame pinal hinang chup hapon do la solong tum Karbilo Charlie asong tum ta wan sinang chitong no ta ki ong dung asong tum chisong lo Karbenglong pen geni tum si wang chot ni tum chit ese tum si da chitong do long chot lo kapre asong tum chitong do re ta hai tam me ki ong dung asam long ke dona song lo Charlie asong mo tin yang kon same bang khai no je so mai long same ni tum men sai thi ni lam pek lang do lo je Karbenglong ta non ma ke asam ar lo si do lang aposi Assam pen Meghalaya border Assam pen Nagaland border labang so aputhak Prabjin pen ni tum ki dona song tum thur pak pen government hon pressurize kisi la so aputhak high level so paching ki phani tum pen government phani tum pressure pi nei polo so bang ni ni sa men ji lo Satgam pen BKB Karbenglong live. Kedamtang surihini rakre serkap aningkana son thak-thaksi pening lethota the golden wing satum chepater piponsi non kebangchi phaikuni ni phai ingkoi serkaparni Diphu taralang so Karbi People's Hall along Ingdeng Trok Northeast International Fashion Week audition paroponpo. Karbenglong pen di mahasau araraphan birta kemi. Kipang mate fashion anathu aning ke hang abang phe bang photo maphan isi kenang sot abirta
Anang kanwa nga son thak thak the golden wing satumpen paterpi ponsi non ke bangji phaikoni ni phai inkoi raster kep bhomkuru arni diphu taralangso Karbi People's Hall along Ingden Truck Northeast International Fashion Week upon audition padoponji Bangsohot Miss Mr Kids lapen Mrs Angbongsi kangwai padoponji Laso kangwai angbongpen kilong do natuman ki Guwahati arong sopi mate Northeast angbongpen ki thedung ademalong chepaklang do nongpo Bangso audition ke enahot kedo aja kachepahlo mate social distancing pensi audition padoji lapen kachopati dunji abang phuatum angho aden ke enrep japhanta ke pater piatum pen tuning report lasi labangso audition along ki dunji aning ke hangmate ang ton pen kachini japhan labangso a number 9365 492 465 along le humri iglote long ekji News Text Report, Carbon Long Live. Singhason constituency angkang disobai Chandra Singh Terang High School pathok lamalong disobai Peace Cup angdung kitika pathu panahot Richo Hiddi FC atum Haidet. KSA disobai Aropen Pathor PC Singhason constituency kaparlo disobai Chandra Singh Terang High School pathok lamalong kibipon disobai Peace Cup football kapathu angdung kiti pathu panu. Angdung kiti ka chepo lake Richo Hiddi FC pen Phuloni Jersong FC atum angbongsi chepo pon apor ke horateng pen pathu bomahot Richo Hiddi FC atum kethek soy sajok gol hini pen chepahai ponno puthot nong e kapajar asai kedeng hot kasa kongchun bangbarim Ratul Teron langmili bid officer Renuka Terangpi KSA Tiripi Dunmaipu Buddha Terang Raju Inti lapen rongasar robasar kethekiding abang phuabang phiatum chetong don Biswajit terang apan kapathu kethek nai anong e pajar ponsi ke hai ke ram aterang atum apan kachitong don aluhi atum ariding pensi nong e pajar pondo Bolong kamaji pendal son terang Carbon Long Live Isia rong ching thordonang chipulote aprangsi kachingri dovek nangchi Rongasar mekar methor riso e jangatum angbong kaikeda kaching ki kachithan kachiton donangji la ansi isi rong kaching thor nang doji lapen paprang don thekji la sonsi pholoni bachok rong phar arong alongta rong isi kachingri mate eklaivet kedo thekja phanpura sokerot kachito pensi ning isi kedo angthek chepaklang pondo Bangsorong laki aprang penta sokpi katiki kerot kerema por hotlote rong isi pinso arloso thurpak pen adon sokerot biasai nang klem bomno lason thak thakse piningkan lethatami bangso sai kedeng padupondo bachok rong phara rong ame karatum kaning jatengke nilitum arong along pangrum pet don thoksike raphodo la don thoksike raphorat kaiketa ning isibet lapen eklaivet kedo thekja phanse pinso noy arloso noy e don pen inot nang barsi rong isiang bong adon tin sokatiki atum anaphat kachirap kacheto nonasai naklem bomno thamria son eklaivet kedo thekjima pu la solam pen matha ponsi nili so sai dengpon pen non don thoksi an rod alo don thoksi a hidita aprangason ke mani hajiralong le tang ho puni poja ke kalo sokjang ang tang ho song tu pu kalo non pening pen tu aprang deng lo stang bong jawi to jelo ko pin neng pen deng thuri lo non ba ka don tin taket tang sike ong lo pen sokabang lan luksan se delo dal bang solama to kaprek arong aphan nang litum indi ke pacharli ponji lapen alle ke long pathang nang than ponji mai nili arong kaprek ba arong kaprek te marong kaprek tame ha wartame kaprek tumta lason nang klem dunte imethang mathang hiddi kumme sai tu ki sok kadu we luksan sidaji phan arong tin ha wartin da son matha ponte mijima ba mi uji pujani dike matha pon Pinian ke rongasar ahempen pen don thoksian sokerot patang pono lapen laso ke klem kedam anam ke morong kermate kaprek asai amolong joy ki pen ponong po taru pasar morgang bra deuri pherang ki atum bang ka chingri ka chingdon horma sin li tum se tami rong si pina ka pot chingri chingdon don koklong
la son tak thak ande nang litum rong ko don ko an nang litum la son tak kerot mati ke klem pon tang lo non ni litum dak don trok sikep rapho an kaching room pensi kachetong pensi ke rot iklo mataning kan ko an la son tak thak nang litum ke klem ni litum ke klem tang aprang mane pining aning kan ke rot tang ke batai trok si po peneng non pini pe mane peneng po phan ali long trok si an lo he trok si an lo pini pen ke rot tang Phuluni pen dirchuna rongpi Karbeng Nong live. Tang tipini prime time berta kelopon sekang tonik lah domi thakmi kardom.